Hola, en esta clase veremos la ecuación de Gibbs-Duhem, que es una relación fundamental entre las propiedades parciales molares de un sistema y también las propiedades molares de mezcla, que es una forma simple de analizar un sistema a partir de la diferencia entre un sistema real y uno ideal. Empezaremos por la ecuación de Gibbs-Duhem. Esta es la primera vez que nombramos de manera oficial en este curso a Josiah Willard Gibbs, que fue un físico estadounidense del siglo XIX que se dedicó a trabajar en forma teórica en termodinámica y es considerado el padre de la fisicoquímica. Dentro de otros logros, desarrolló el concepto de entalpía libre como la propiedad que determina si una dada reacción química puede tener lugar. Hoy en día, esta propiedad se conoce como energía libre de Gibbs. No fue uno de los hermanos Gibbs, ya que el apellido de los Gibbs era sin S al final, y están más relacionados con la cinética disco que con el equilibrio termodinámico. Bueno, por otro lado, Pierre Duhem fue un termodinámico e historiador de la ciencia francés que, basándose en los postulados de Gibbs, desarrolló la ecuación que vamos a estudiar. Como ya vimos en la primera clase de propiedades parciales molares, cualquier propiedad extensiva z de un sistema de m componentes distintos puede definirse como una función de la temperatura o la presión y n sub i. La expresión diferencial de esta función es la siguiente. Diferencial de z es igual a la derivada de z respecto de t a p y n sub i constantes, más la derivada de z respecto de p a t y n sub i constantes, más la sumatoria de 1 a m de la derivada de z respecto de ni a t, p y nj distinto de i constantes. También vimos que la propiedad z puede definirse como la sumatoria de 1 hasta m de los moles del componente i por la propiedad parcial molar zi. Si ahora derivamos esta expresión, llegamos a la siguiente ecuación. Diferencial de z es igual a la sumatoria de 1 a m de la propiedad parcial molar zi por diferencial ni más la sumatoria de 1 a m de los moles del componente i por el diferencial de zi. Definimos la propiedad parcial molar zi como la derivada de z respecto de ni a t, p y nj distinto de i constantes. Por otro lado, si no hay cambios de t ni p en el sistema, llegamos entonces a que el diferencial de z es igual a la sumatoria de 1 a m de la propiedad parcial molar zi por diferencial ni. Si comparamos esta expresión de diferencial z con la vista en la transparencia anterior, llegamos entonces a la conclusión de que la sumatoria de 1 a m de los moles del componente i por el diferencial de zi debe ser igual a 0. Esta igualdad es lo que se conoce como ecuación de Gibbs-Duhem. Si dividimos la ecuación anterior por el número total de moles del sistema, llegamos a que la sumatoria de 1 a m de la fracción molar del componente i por el diferencial de zi debe ser igual a 0. Esta es otra forma de expresar la ecuación de Gibbs-Duhem. Hay que recordar que, así como está planteada, esta ecuación solo es válida a t y p constantes. La ecuación de Gibbs-Duhem demuestra que las propiedades parciales molares no son independientes entre sí, sino que están vinculadas. De aquí surge lo que se conoce como regla de las fases, propuesta originalmente por Gibbs, que quizá hayan visto en Integración 3 y que seguirán viendo a lo largo de la carrera. Lo que dice esta regla de las fases es que los grados de libertad de un sistema en equilibrio es igual al número de componentes, m en este caso, más dos variables más, que corresponden a t y p, menos el número de fases presentes. A continuación, veremos las propiedades de mezcla, que pueden definirse como la diferencia entre la propiedad molar del sistema menos la propiedad molar ideal del sistema, estando definida esta última propiedad como la sumatoria de 1 a m del producto de xi por la propiedad molar del componente i en estado puro. La gran ventaja de utilizar estas propiedades de mezcla es que dan una buena indicación de cuánto se aleja un sistema de la idealidad, y a su vez permite una representación gráfica más clara del comportamiento real. Partimos de la definición de propiedad molar z de un sistema que resulta del cociente de la propiedad extensiva z y el número total de moles. Para un sistema formado por m componentes distintos, la propiedad molar z puede expresarse como una función de t, p y de los componentes xy, y también como la sumatoria de 1 a m del producto de xy por zi.
Cada uno de estos m componentes tiene un valor ZI0 para la propiedad molar Z cuando se encuentra en estado puro, la cual es solo función de T y P. Definimos entonces la propiedad molar ideal Z-ideal, ZID, como la sumatoria de 1m del producto de los XY por los ZI0. Esto representaría el comportamiento ideal del sistema si las fuerzas atractivas y repulsivas del componente I con sí mismo fuera igual a la del componente I con el componente J, con I distinto de J y ambos variantes de 1m. Definimos entonces el delta Z de mezcla como la diferencia entre la propiedad molar del sistema menos la propiedad molar ideal del mismo. Ahora buscaremos relacionar el delta Z de mezcla con las propiedades parciales molares de los componentes de la mezcla. Para esto, partimos de la definición de delta Z de mezcla, a la cual igualamos a la sumatoria de 1m de XY por la diferencia entre la propiedad parcial molar ZI y la propiedad molar del componente I puro ZI0. Si consideramos ahora un sistema bicomponente, la expresión anterior se reduce a la siguiente. Ahora procedemos a derivar delta Z de mezcla respecto de x1 y vemos que es igual a z1 menos z10 más x1 por la derivada de z1 respecto de x1 más la derivada de x2 respecto de x1 por la diferencia entre z2 y z20 más x2 por la derivada de z2 respecto de x1. Empecemos a simplificar esta ecuación. Ya habíamos visto que la derivada de x2 respecto de x1 es igual a menos 1. Además, por la ecuación de Gibbs-Duhem, sabemos que la sumatoria de los xy por los diferenciales de propiedades parciales molares zi es igual a 0. Llegamos entonces a que se cancelen los términos que incluyen las derivadas de propiedades parciales molares z1 y z2 respecto de x1. La derivada de delta z de mezcla respecto de x1 es igual a la diferencia entre la propiedad parcial molar z1 menos la propiedad molar z10 y la propiedad parcial molar z2 menos la propiedad molar z20, o sea, la diferencia entre el comportamiento real menos el ideal del componente 1 y el real menos el ideal del componente 2. A continuación, multiplicamos ambos miembros de la ecuación 31 por x1. Luego, a la ecuación anterior de delta z de mezcla le restamos la ecuación 32, con lo que llegamos a esta expresión. Acá, los términos x1 por la diferencia entre z1 y z10 se cancelan, y como x1 más x2 es igual a 1, el segundo término de esta ecuación queda igual a la diferencia entre z2 y z20, que llamaremos delta de la propiedad parcial molar de 2, o simplemente delta de z2. Por lo tanto, llegamos a que el delta z de mezcla menos x1 por la derivada de delta de z de mezcla respecto de x1 es igual a delta de z2. De forma equivalente, la diferencia entre el delta de z de mezcla menos x2 por la derivada de delta z de mezcla respecto de x2 es igual a delta de z1. En esta figura, que es la que hemos visto en la clase 2 de propiedades parciales molares, representamos el volumen molar en rojo, mientras que la línea negra representa el volumen molar ideal. Ambas van de B20 a B10 a medida que x1 va de 0 a 1. Pero el volumen molar ideal es una recta que une ambos puntos, mientras que el volumen molar real es otro tipo de función. También se indican los volúmenes parciales molares de 1 y 2, que va desde el volumen parcial molar a dilución infinita al del componente puro, a medida que las respectivas fracciones molares van de 0 a 1. Por último, se muestra el delta de volumen de mezcla, que es la diferencia entre el volumen molar y el volumen molar ideal, o sea, entre las curvas roja y negra. Acá vemos una imagen ampliada de delta de volumen molar. Lo que se puede apreciar claramente es que, sin importar la forma que tenga esta propiedad molar, siempre vale 0 cuando x1 igual a 0, ya que el volumen molar es igual al volumen molar del componente 2 puro, y también cuando x1 es igual a 1, por ser iguales el volumen molar con B10. En este caso se observa que la delta B molar es simétrica, con un mínimo en x1 igual 0,5, lo que es circunstancial ya que solo se ve el tipo de ecuación usada para representar el volumen molar. Veremos cómo calcular de forma gráfica
el delta de volumen parcial molar del componente 2, o delta B2, a partir de este gráfico. Primero fijamos el valor de x'1 para el cual queremos calcular delta B2. A este valor le corresponde un valor delta B' molar. Trazamos la recta tangente de la curva en este punto, siendo la pendiente la derivada de delta B molar respecto de x1. Por otro lado, vimos que delta B2 es igual a delta B molar menos x1 por la derivada de delta B molar respecto de x1. Es la ecuación de una recta que cuando x1 es igual a 0, vale delta B'2, y cuando x1 es igual a 1, vale delta B'1. Otra forma equivalente de calcularlo es a partir de la regla de la tangente, que permite calcular la diferencia entre delta B' y delta B'2 a partir del valor del ángulo alfa de la recta tangente de la curva en x'1, siendo tangente de alfa igual a la derivada de delta B molar respecto de x1, y del valor del segmento desde x1 igual 0 a x1 igual a x'1, lo que es igual a x'1. Este segmento es entonces igual a x'1 por la derivada de delta B molar respecto de x1 en x'1, por lo que restado a delta B molar da delta B2. En este caso, delta B'2 es mayor a delta B molar porque la pendiente de la recta tangente es menor a 0, o sea que se cancelan ambos signos negativos. Bueno, con esto damos por terminada la clase de propiedades parciales molares, que incluye definiciones y ecuaciones claves que usaremos a lo largo de toda la materia.